Tawhani ingel luko hamkrani samungklai tongnai pohortei bishal salkisisa sekango bukok sanjanani sakhamyani bagai chuba thaniwo pohortei bishal borokoni sakao lukoni naslemung tei lukoni khas sbaimung manmani no tuyei arsigatni MLA boronggunang Ronjit Deborma khukhenka sal gedekma boini hamya chaya nukongo thangai pohortei bishal lukono subamani kokrokno tuyei MLA boronggunang Ronjit Deborma tamkok saka khanawi kok awai TV chini mangpliwo chini takuk pohor bishal songte koyekjona bongni family wo subalai khaboro ang nukha ang nayu horsal obogoi lukorongno ang saka pohor ta bishal songni je subamu bongni je sacrifice ang proud khai masau aw pohor tabung simia buina subai phayo ani paragana ono tini Facebook tino tesa nukha mazra siljamai chini pohor chini bishal mazra silman khadu khona jodi kebo subawai tong khakai singtro thangai maya hoyto jong pusala film ne ru suba kasukse কিন্তু borok nukung yakari bono suba samaino rang puisa lukurong thumlai mane lekha mano teileise borok kok bangai family bini mama Amit Deborma hene janumani je omrok je samani mablake chalia ang aprubo bong family chau jodi nangkai ano kol khaida suba nai jekhana borok no paramoshor hoi ani kok sinangli jakai ang aroni putuli keja kebang ma borok an oro phaiwan ML hostel phayo ang saya kebang ma borok an oro phayo bemarong cancer bemarong ang jemati subai rokor jibi hospital admission phaiya ka biti paimia an oro phayo ang jemati lepselem ni subai rokor kintu ang koinai chini pohor tai bishal no bukhata baidi nini norong bukhano sabainan bagai lukono norok hamjangmani obono luku bai sekangnani bagai kebangma borok kebangma sukri jitoman hanya kok saiman ahipano kaisa tong kaithor